E šetše le dibeke tše pedi, tliliniki ya Dithabaneng e tswaletšwe, se se amile ditirelo tša maphelo le go šadiša badudi go tšwa ka metseng e mehlano kgakanegong. Badudi ba re ba dirile kgopelo ya mašeleng go moepo wa Lonmin gore o ba agele tliliniki e mpšha. Ba re ba makaditše ke ge kgoro ya maphelo e tšea mašeleng ao gomme e laela gore go agiwe tliliniki ka motseng wa kgauswinyana wa Makurung ntle le go rerišana le bona. Ge le bolela gore e swantse gore e tloge mo e kua ke ka mokgwa go ka se kgonago rena re sebisang ke tliliniki e rena ba Dithabaneng ke mpho ya rena re file ke mosamaro ya kgaogela. Ba bangwe ba badudi ka motseng wa Dithabaneng ba re ga ba sa tseba gore ba etheng ka go tswalelwa ga tliliniki. Setšhaba seki se a sokola, balwetši ga ba kgone go tsena ba hwetša ba tšea dihlare ka moki bao ba santše ba tle dingakeng ga ba kgone go tsena dingaka le tšona a di kgone go tsena. Ge e le kgoro ya maphelo e re dikgogagano magareng ga badudi ke tšona di bakang gore go agiwe ga tliliniki go diege. Batho ba Dithabaneng le batho ba Thagaetala ba thoma go gogelana le go phošana ka noga e phela o mongwe le o mongwe a nyaka gore tliliniki agiwe ka mo a dulago wa ba ga fela mengwaga e mentšintšintšintšintši ntse tliliniki e palelwa ke go agiwe ka lebaka la gore bona ka bona ba sa kwana. Ga bjalo badudi go tšwa ka metseng ya Maralaleng, Dithabaneng, Makurung, Malekapane le Semelwane ga ba hwetše thušo ya maphelo. Nna ke Mahlatse Phalading, ditabeng tša SABC, Dithabaneng.